Сталин Иосиф уггаре безачу нахах лору ХӀирий чохь. Комаьршаза дина цунна 140 шо кхачар. Концерташца, эшаршца, хелхаршца, студенташна мукъа де даларца. Пачхьалкхехь коммунисташ безарца даиман къаьсташ хилла ю Къилбаседа ХӀирийчоь. Ткъа Сталин цигахь вуьззина шайниг ву. Ца хилла иза гуьржи, хӀирий хилла олу. Нахана иза шаьш санна хиларна, шен хьал лоьхуш ца вахарна везаш хилла. Сталин хӀора шарахь а лахдеш хилла мехаш. Шен бераш хьийсийна цо тӀаме. Ткъа велча цунна долахь карийна дац 800 сом бен, дийцира Кавказ.Реалиига ХӀирийчуьрчу Оьрсийчоьнан коммунистийн партин меттигерчу лидеро Хугаев Спартака. Цо тоьшалла до ХӀирийчоьнан халкъ коммунистийн хьежамашца дехаш хиларх. Ленин, Сталин бахьана долуш могӀара халкъ ломара охьадаьлла. Паччахьан Ӏедало чалтачийн экспедицеш дерриг санна хӀаллакдина халкъ, ткъа коммунистийн Ӏедале баьхкича, берашна бошмаш, школаш ехкина, шоръелла индустри, Хугаевс бахарехь. Компартехь боцу наха а вазво Сталин. Сталин хӀораннан шен-шениг ву. Цхьаволчо толамца дузу цуьнан васт. Кхечара дахар цхьана эшар дика латторца, элира махкарчу яхархочо Габалаева Индирас. Индирин гарехь, Сталин цӀе язлуш ю тахана, иза дузу дахаран хьелаш эшна хиларца, хала мел хили а, нах хьоьгу нийсонан заманах. Суна Сталин, иза халкъан дахаран керла кеп ю. Дуьнен тӀехь уггар тоьлларг яцахь, хила тарлуш яра иза ишттаниг, дуьйцу зудчо. ХӀирийчохь еш ю Сталинан бюсташ, уьш яьржа ерриг пачхьалкхехула. 30 сов Сталинан хӀоллам летта махкахь. Алсам буьйлуш шо шаре мел долу. ТӀаьххьара хӀоллам бина Пригородни кӀоштарчу Комгарон юьртахь. И хӀоллам Сталин дийна а волуш бина бу. ТӀаьхьо хи чу кхоьссина хилла. Цхьа хан яьлча юьртара школан директоро шен цӀа а беана, бешахь лаьттах бевлина къайлабоккхуш, дуьйцу Комгаронехь. Сталина репрессеш латтийна олу. Амма тхан тайпанехь ХугаевгӀар 10 эзар герга ву. Царех цхьаллиг цхьаъ репрессешна кӀел вахана аьлла ца хезна суна. Тахана, масала, 30-40% нах бу и репрессеш ян йогӀуш. Сталина махка баьхна куьйган цӀена боцурш, сий доцурш, ямартхой. ТӀекхочийла йолчу архиваша бахарехь, Сталин ца хилла бехке. Регионашкара куьйгалхой хилла. Цара дина зуламаш гуча а девлла, уьш шаьш а бина Ӏедало хӀаллак, боху Хугаев Спартака. ХӀирех цхьаъ бен вац Сталинан набахтешкахь хенаш текхна дийнниг. Зураев Аузби. Политикан репрессеш лайначу юкъараллехь тхьам ду иза. Сталин неӀалт ца олу цо. Сан ларам бу Сталине, иза дика куьйгалхо хилла. Амма цхьа гӀалат даьлла цуьнгара. 1937-гӀа, 38-гӀа шерашкахь репрессеш ян магийна цо, боху Зураевс. Байначу баттахь Иосиф Виссарионович вазвеш Ӏилман, кхечу кепан барамаш дӀабаьхьира ХӀирийчохь. Сийлахь веза генералиссимус цӀе а тиллина. Сталинан зезагаш, Сталинан хьехарш аьлла бара школашкара, библиотекашкара, институташкара, урамашкарчу гӀаршлойн некъаш тӀехь суьрташ дохку барамаш. Автобус чохь, масала, воьдучу кест-кеста хеза хьуна «Сталин вац вайн тӀехь» олуш. Йоьхкина пачхьалкх, элира Хугаевс Кавказ.Реалиига, доккха са а доккхуш.